hai ingkoi da troksi arani bangke ni itu mata Karbi Arat kachesong padu ponji hala bangso Karbi Arat kachesong long bangke ilitum along le phelan corporate satum han Karbi long autonomous council atum hodailap hala hodailap apisa tame alang litum Karbi long autonomous council ki thegiding atum along ten mai meeting satum alang litum ningjebo e company bangke Karbi long arisu ejang ate boreng kabe arisu ejang atuman si kapanong men sila bangso a company ban tu salang li kai ke bang ninje masa tabe non kopile dum thekdam long ke labang so cancer hospital non tangi dok lo mate opini dok lo masa tabe la dak long me Karbi atum han ang hoi kerai pu bang lo mate job reservation la person ga lo dak long bang ke open category si bi iko mate padu da chojok dun long ba ang tan na chojok dun long la person si hal dak long isia provision biko son si li dum thekdam long la son pulo patang te ilitum ke inglong asot me pa phipik la bang mele jong si general ben ne chpang badam batang te tang ni litum halatum no ko sono kompi damun pong lapul pula tang te etume long legi pi bange pake joy dat pu athe alang litum kona ne guhati ya sora tum kona ne sipsagar golak hada tum si hala tum bangke long le phelang alang tum kon ke pin lu ke kona ngi litum Karbing long along le ilitum Karbi ke long le etum long le kon de sarme long le hem pudum han ke halang tum long le kon ke pin du mateng si ilitum han open category ne biko pang lake men tu ne chikro he ke la pen la bang so puthak ilitum pinap ki kham khe sai padu si itu mak kemang mange pina bangke Karbi Arat kemang isibet pen atia siang tong isibet pen ilitum mangnun hippo date mane rapjin men Karbi riso jang atum han ladak long bangke ang hoi third grade fourth grade non technical posani lap nang ji kusin ilitum hangpon po lapen labang so kuthak bangke tok jir ban me alang litum lam chakang chipinang ji kusin ilitum labang sunang litum media pen bachi lo athe alang litum ke lapuson warbel student shop ngin ilitum pro he kedam tang ni ta lapusan barbel insurance galang itu iktik lo apot si non bangge ni tum kroy ke ako non ni tum biota long thu pininut bhai ni tum mathan lo interview bang conduct bom bosila dak ni tum kachini dun dasi ladak ben ni tum puthot tarlip tu chetlo abiota ke long bangke interview ka conduct lo tema mi exen lo bonsa dame ladak long mai kamang hu me la pen ka thiri me bang la pen lo cancer care foundation men la bang so interview mate hospital authority ben ke conduct la pukali ladak lo kona ne third party kona ne golden company po a company sila dak long ke interview conduct la sila dak long bangke ningpung me kopi pon ma aplo potang te la golden company esi private company lage hospital at la pen cancer hospital pen thangna kachira blog so na bi alai to me contract ti channel chot la pu plo tang te la so post do an ke non interview conduct me la ke contractual side la bangke chok chepik lo total injustice pusi pudam itu athei long le hem pu wan si contractual post we ko polo contractual post barang ne ari se jong ni dum thelong lo ke Diphu medical college long sadami bang thok akar bi han thungju asila son pulang de ladake isi security avelo job security la puson avelo asila ladake phire mi asila longne hem puduma ke ini pudam ji bang ladak bang permanent post si pinam ko third grade fourth grade sar me normally dum he tame permanent se pinam non son dupi ko contractual la pu bang ke ye dum ek khoi dulu de asi pinam Karbing long Arat east west Karbi Arat tandan me tuning rilo nang litum raging no isiang tong bang ilitum chibira penong la bangso kachesong ke komane amuk teron sang holi kapatir pi gali komane rong hang sang gali mane hang sang gali lage Karbi Arat kapatir pi aposi nang litum na bangik no ilitum kage chipu bom je asitina na thuda ilitum e Karbi dum pa phidun pik asitina ta long unde det kopi posi long unde det ma pulo potang ni ilitum apora teng be ni ilitum ase chibi dum de det diti khala bangso jo ni silitum bang ke awara sa se me long le de non se me ilitum jithan no je ladak long di ma long le mai sikap phire so ka phire so mo sale mi litum ise chibi am tong chibi on de kotang te litum kona lo long non to non so son contractual apos fa di litum arlem rong la bai chok chi athela ke ko soma hala ka chilu de ka padok so ni lollipop nang phin lo ka karbar sa lang litum da Karbing autonomous council atum sila puson nang ekam la bang chok chi piglo lasi nilitap inu da Karbi apot si pinap ke nilita ladak bang ko esiang tong bang chibi dun weko nili farman la pu ekali sedame ki bang jilang owe kimia tuma farman si nilisi rang tong chibi pola si pinap ke he ke chinghon akorte muti tapen chengang unjer mar ni marli tum sadame bangi petno ilitum asian tong bangke ilitum chibi nang labangso isu longle phelang ko ke ilitum Karbi tum ya dingjero longle ko ke lagi ipi longri kasi ipi phan bini ang tanmen ke bang atum si lada company corporate tum nang ke chibor I ahem puduman thang nap nangi pipe nang pa deprive gi masalah itum claim mo pot ipe ne pajok nai ke lake ni report mo teron ari deng det la pu galilo ilitum solando Karbi Arat ari deng sedulo pot nang litum bang ipen lapen khei ke chinghon bolang ke ilitum Facebook mo chipak la inchon ni jong si nang litum Karbi
la pen nang itu ma thei ka ching hon do pang de Penap pe bangi vek no la pen Penap ke ili tum chipang thei gun ko koma si khei ching hon ma ching hon he ma ke bang wi tu mang ke thei ka ching hon he ke bang wi tu mang ke Karbi along le phelang bang pa pon nang corporate tu man pa enang ku phan si ili tum ma halo jong nang ko hal hai tu man ke jong se bang wi tu man ke bang kon bak doji Penap kachesong lo ili tum estimate teng de more than 300 above doji bon akema non betai long ting padang de uthe ni ili tum ta gari bang akatora doi kop apotsi inana tu bang oni de ta hai lo ja ko private gari ki bang onan tu me bang kona por pen si doji la pen kontak kona farman Penap ni litum mang ke ni phai oni phai no por phai kep pen si doi ko la pen Karbi ngo Thomas council la tum dak wang bang ni litum han lam chang ji pitik mate tok jier pen lam chang ji pitik ke ni litum me da ke thothelu la pen jong se la puson si Karbi ari su jang atum han alang litum an man mang chi bong le putang de ke bang ji langani bang ke la puan so se non bang tharu tham gali ke bang ji ani bang ke bang suri arat san mi ni tum che song nang ko la pen la bang su kilik long ke Karbi ngong Thomas council la tum se ka chari ka chalon tum se da mi jong se Karbi arat ke mang pa pleng tip de la ba hal hai song ja tu mane rong ma se ni tum palit long le boycott la phi ni litum ke la ke ni litum la Diphu shi thi borwa ang bong si doji athe Karbi arat ka chesong anu tinang theklong penang ye posi ni litum ada kasa stadium mate tower piang lo da flyover abel se ni litum Penap lo ikut mate khorsin teron khorsin sorry khorsin teran park thing amir bari thing